Shalom Horsa Manginang, Paju Pangmusita di Programon, Imam Program Ibadah Minggu tanggal 10 April 2026. Di Minggu Misericordias Domini, Marang Namar Lapatan, Gok Asini Rohani Jehovah do Tanon. Turpun Jamita dibuat sian kitab Habakuk, Bidu Tolu, Mamuka sian ayat 10, tolas tu ayat 10 sia. Di bagasan topik di Minggu, Marlas ni Roha di bagasan Jehovah. Bergembira di dalam Tuhan. Turpun Jamita bui mata jaha di kolom deskripsi, sonon ma penjelasan di khotbah. Amanginang panurirang Habakuk ima sahala panurirang na metmet nama kubasi bangso Juda uju di masa Raja Joyakim. Lomos dorohana mangida na masa di bangso Juda hati-hai. Gabi halak Juda do menjajah bangso na sendiri. Terjadi kemerosotan moral yang sangat parah. Namora na mengatur kebijakan. Namar huaso menindas na metmet. Tidak ada keadilan, semua orang berbuat semena-mena. Jadi mengadungi masih Habakuk tu di bata. Di do ibana mah Sadi leleng nai do Tuhan asa alusanmu tangyakon. Buasa ma di pasobuho masa kahagiduhon. Jalan marsobu-sobuho paida-ida hagaluton inna. Mengapa Tuhan diam melihat ketidakadilan terjadi di tengah-tengah bangsanya sendiri? Mengapa Tuhan membiarkan orang Israel menindas bangsanya sendiri? Dang leleng Roma harus di bata tuibana. Di bata tongoson nama bangso Kasdim manang bangso Babel. Laho mangulahon hadobon dopak bangso Juda. Tuhan akan mengutus bangsa Kasdim untuk menaklukkan bangsa Israel. Mengadungi do panulirang Habakuk dong diboto ibana aharuna lahomasa tu bangso nai. Mabir situ tu ibana sotung dolas mago manang punah non bangso Israelon. Ay terkenal do bangso Kasdim songon bangso naso marasi roha. Ada banyak bangsa dan peradaban yang akhirnya punah setelah ditaklukkan dan dijajah oleh bangsa Kasdim. Aledung saya mangarimangi isi Habakuk dapur rohana ma. Buasa ikon pola bangso Kasdim tongosan di debata lau bangun bangso Juda. Ternyata Tuhan sedang menegakkan keadilan bagi bangsa Israel melalui perbudakan dan penindasan bangsa Kasdim kepada bangsa Juda. Ketika Allah menyerahkan bangsa Israel ke dalam perbudakan, bukan berarti Allah tidak mengasihi mereka. Terkadang hukuman adalah cara seseorang untuk menunjukkan kasih sayangnya kepada kita. Tabereng mahaturangan diturupuk di ayat 10 tu 5. Di gobar Hosea Habakuk ma huaso do tasok kalan di debata naso haturusan. Seluruh alam semesta berada di bawah kendalinya. Dang adong na tau mangalo huaso ni debata. Haru pertibion uduk tu hatana. Idok disi mangalatak ma aik na sumar mata nyari do bulan pe togang di hajong-jongan na. Alai tumpe songoni balgani huaso ni debata ndada laho pamatehon bangso Israel ibana. Dari ada di patuduhon ibana do huaso nai laho paluahon bangso na Israel. Tudos mas songon na tua-tua tu yanak konna. Suri do na toras holong rohana tu yanak konna. Alada tung gabe do honon ikon labo torus na toras nai tu yanak konna. Sipata perlu do ketegasan asa arong dispin. Keras terhadap anak bukan berarti kita tidak mengasihi mereka. Jadi Allah memang maha pengasih, tapi bukan berarti Allah itu lembek terhadap manusia. Bahkan Allah pun sesekali akan menggunakan kuasanya dalam mendidik dan memperingatkan umatnya agar tetap setia di dalam bimbingannya. Dapat dua hon ayat 10 tu 10 on masa ada pengakuan na jujur sian si Habakuk diakui ibana do si patama biar do ibana molo dong muruk Tuhani pasti dadak molo sadiar sahi do na torasna olo do las dilasahi o makna na sida ujungna gabe hatahu ton ma yana konai didok disi mabir si tuturu si Habakuk midari mas di debata molo nungarori mas di debata dang martubur be hawat tajau jeladang marparbue be akahau anggur si panganap pedang dapok besian hauma rasik ma aka biru-biru sian balian jeladang arong bejonggi di bagasan bara. On ma simbol kelaparan total. Hapor suho do jabar ni jolmai mono nunga sa diar sahi di bata. Napatoluh na manginang di ayat 10 lalu tu 10 sia. Ale di do si Habakuk mamuse tungpe songoni toktong do iba na marolop-olop di bagasan Jehovah. Ay Jehovah do partano baton ni kahala na porsaya. Datung di apehot di bata rimas na tuak kahala na mangulu ibana. Takas dira jomibana jolo mana sadok tong mian di bagasan pang nogo-nogo ni debata ikon malua do sian rimasna jala adong do haluaon dot pangapulion dung salpu aka parmaraan ibarat di padohan ni hata Indonesia habis gelap terbitlah terang dang saya terus terimas debata mangidana posona saya namar pangulahi do rohani debata tu bangsona Tugon na do musea kana posonai mardalan di atasnya kaduluk-duluk nasida tarsongon ursatini. Nasi pasaton ni jamita manginang arong tulu di son nampar jolo hapor suhut do jabar ni halak na mangalo debata.
Diuhum debata pe bangso juda ala nunga di tadi kondasi de be debata. Nunga diula be nasa lomo ni rohana dang di rado ti be pati ni debata. Gariada tahe gabe lao do nasida marsomba tu debata sileban. Amang inang di parangulot siapa hari, molosongon di perkarejuan, dang hia gabe dapotan pangomoan aka halak nasay mangalo atasanna. Nasay mangalaw si aka aturan di perkarejuan. Orang yang selalu melawan atasan atau melawan aturan tidak akan pernah mendapatkan kebaikan atau keuntungan. Hola dua do jabar ni hanjol masih songonon. Molodang dimutasi badi pecat. Ale jol madoi. Molo di batarak songoni. Di pasahat pe panguhuma tu jolma datung lahu pamatehon. Ale asa adong do hamu bani roha. Alania manginang unang setar sahi bejahu bade bata. Asa unang honamara hita sianibana. Dapat dua hon gembira itu keputusan bukan keadaan. Turpuni jamitat tadi bingkon di dok marlas ni roha di bagasan Jahoba. Gudang dohala mangalapati las ni rohai tergantung sian situasi dot keadaan. Mulu naik pangkat iba, manang tambah pangomongan, manang sidung na niula las maroha. Ale molo hona skorsing iba, rugi di usaha, manang sega kana niula, gagal panen kobun manang hauma, dan arang belas ni roha. Mago mahiras ni rohai. Na providentia dei ninna, manang pemeliharaan Allah. Ima natoktong do mangula debata di ngolutta laho patupahon akan nauli na denggan tu nasa jolma. Arong do asini rohani debata na tajalo ganup ari ganup tiki. Alani unang loas aka permaraan dot aka parukilan mangarsahi pikirata. Ay permaraani dot parukiloni dang na laho mago bei. Molo tapai ma do jolo dame portibion asa marlas ni roha hita. Sampai na ro ajal ni portibion dang na laho sonang be ngolutta. Bahagia itu amanginang pilihan, bukan keadaan. Kita percaya bahkan di masa-masa paling sulit pun Allah tetap hadir menemani kita. Ia ada di tengah-tengah penderitaan yang sedang kita lalui. Adong dojolma baru mengalami musibah nasida, terbakar jabu nasida, aleboy dope nasida mandok moliate tutuhan. Selamat dope hamina saja dang adong korban jiwa inna. Songoninang na kecelakaan, moliate ma Tuhan mangulu dope hau, tumpe ikon masuk rumah sakit. Jadi molo saya sudero tarsahi dang arong belas ni roha di hita. Dia besahi nama naro. Olo ma depresi, stres ujung-ujungna ba marsahit. Taida ma si Maria songot turpun epistel tadi mingguan. Maret de do ibana pasatu puji-pujian tu debata ala tarpas-pasu ibana. Mar dengan pamatang tumpe anak buru do pe ibana. Datung nasoma biar ibana. Songot dia ma padohani jol mannon. Olo ma diripu nong mangalakup ibana. Las olo ma pamatehon ni hala na sahutai ibana. Alana memang iro panguhumat tua kahala na mangalakup didangguri pakai baju sampai tos sana. Sekalipun Maria ketakutan, tapi dalam merasa takutnya itu dia masih bisa menemukan alasan untuk mengucap syukur kepada Tuhan. Napa tulo na manginang unang fokus tua kaparukilan alay tata ma debata hatuon mi. Amanginang molo saya tu hau atajau na so marta buriro lauro hatta manang tua ka hau anggur na so marparbue, manang tua ka biru-biru na rasipsian balian. Olo doon makorhon biar ni roha. Sehata huton mahita marnida arsogot. Nalau gabi buhana mahape ngulu nami marsogot inna. Gabi mabir hita mangado pi arsogot. Hape sorodope. Alay molo fokus do hita mida debatani hatu otai. Gabi marulop olop mahita di bagasan Jahoba. Ala takas taboto dihaolongi debataro hita. Tudos mau songon dana napajupang tumakna. Selama dia bingani yo makna do ibana, manang pena masa di humaliang na dang mabir be ibana. Ala di boto ibana diholo makna do ibana. Ada perlindungan, ada rasa aman bersama ibu. Songoni manak kita, takas dijok di buku Heber, ia Yesus Kristus songoni do datwari, songoni sadarion laos ido ro di saleng-lelengna. Yesus Kristus tetap sama, baik kemarin maupun hari ini dan sampai selama-lamanya. Dan tadi konon na hita salah kita saya huma susah. Adong do debata nama dongan hita. Jala para seroha do ibana. Dang dibahai tu hita hobar tua kadusata. Jala dang dibalso tu hita hobar tua kahajahatotta. Songon asini rohani mama toka ya nakonna asini rohani Jehovah dia kana makabiar ribana. Alania manginang tatangihon maswarana saya tahiuton maibana asa mangolu hita. Amin. Imajo na boy hubagyo kami mudah-mudahan mohon boy mangarupya kadongan dinalo para dehot jamita di mingguon. Tuhan Yesus memberkati. Mauliate. Salam.